Wi tid i d-ittwalin TQ5, nuɣal-d alamma d tasekla, mačči d yiwen n wudem neɣ sin n gar imyura i tesɛa teqbaylit, u aṭas i tesɛa. Ass-agi nruḥ ɣer yiwen n wudem i ɣ-d-yessefraḥen seg useggas n 90 ar tura mazal war aḥbas, d amedyaz, d anaggal, d amaru, d win yettarun ticeqqufin umezgun, d amedyaz, yella kullec deg tura, d anaẓur n ccna, waki d Mass Ḥmed Nekkar, uma iniɣ azul fell-ak a Ḥmed. Azul a Racid, azul akk wid ara d-iḍefren tadwilt-agi n TQ5. Ad wen-iniɣ tanemmirt mi txemmem, ay txemmem tadiwennit, aql-iyi deg umasay. A Ḥmed, akken nxeddem yal tikkelt, tazwara wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ d anwa-t Ḥmed Nekkar, d acu i yura seg wasmi yebda annar-agi n tsekla ar ass-agi. Akka, Ḥmed Nekkar d yiwen n umdan menwala am imdanen nniḍen irkel. Lula di taddart Afir, lɛerc At Selgem, iqerben, ttwassnen akka Afir n Delles. Iseggasen-agi ineggura aql-i zedɣeɣ dagi Balaɣman, taɣiwant n Tizi Uzzu. Ma uɣaleɣ-d ɣer wasmi, yeɛni, yufeg yifṭiwej deg idammen-iw, ḥemmleɣ timsal-agi n tira n tsekla taqbaylit. Seg wasmi-nni n 70, lliɣ dagi ur qqareɣ deg uɣerbaz amenzu akkagi, meḥsub ttwaliɣ akka amek deg uxxam nettmeslay akka taqbaylit, ruḥeɣ s aɣerbaz, nettmeslay, neqqar taɛrabt, tafransist, nkemmel akken di lkullaj, di tesnawit, rnan-aɣ-d daɣen taneglizit. D ayagi i d-ixelqen deg-i kra n unadi, amek akka ttxemmimeɣ. Yella umḍerkel n temsal deg wayagi. Taqbaylit akken i ttmeslayeɣ deg uxxam, ulac-itt deg uɣerbaz. I deg iseggasen-nni n 70, teɣli-d gar ifassen-iw tansa n ugraw, semman ussan-nni Agraw n Yimaziɣen. Nsedduy Besɛud Muḥend Aɛrab, netta d imeddukal-is. Uriɣ, f leḥsab n tmussni-inu n tefransist n lawan-nni, uriɣ-asen, rran-iyi-d, ttceggiɛen-iyi-d tisɣunin dinna, di tazwara-nni i lemdeɣ s tifinaɣ. Tira-inu n tifinaɣ ttaruɣ-tt am akken ttaruɣ tura tabeṛṛust mi ara aruɣ akkagi neɣ taqbaylit n tura, yesruḥ ufus-iw d ayen kan ad twehmeḍ. Yeɛni, ma ak-yini walbeɛḍ yewɛer, yewɛer, tuɣal akk ar tidmi n umdan. Mi ara yebɣu ad yexdem kra, akken yebɣu llan wuguren, ad yaweḍ ar wayen akken yebɣa ad t-yexdem. Xaṭer lebɣi akk, ulac ayen isehlen, ulac ayen iweɛren. Akka i tebna ddunit. Ayen akken isehlen, ma teddiḍ-as kan s sshala, ad k-yuɣal daɣen yewɛer. Ayen akken iweɛren, ma teddiḍ s yiwet yiwet, s uxemmem, s umeyyez, mi tkecmeḍ ɣer tlemmast, ad tafeḍ iman-ik dayen tkecmeḍ di tmiṭ n ccɣel-nni, ad k-yeshel maḍi. Dayagi. Sina, seg wass n 70, kecmen-d, uqbel 70, nekk d kra n yimdukkal akkenni, nesnulfa-d yiwet terbaɛt n ccna umi nsemma Ifguren. Ifguren-nni, les condamnés n tmetti. D acu lmeɛna n wawal Ifguren? Meɛna, nekkni awal-agi ur t-nesɛi ara di teqbaylit. Yella, ufiɣ-t di tergit, awal amyag, le verbe amyag fger, fger, yeɛni condamné. Condamné, Ifguren, c'est les condamnés, daɣen ttwafegren, imi ttnadin ɣef tmeṭṭut-nsen, ɣef tmagit-nsen, iwakken ad sseḥbibren ɣef wayen ttmeslayen, ɣef tmeslayin-nsen, ttwaḥerṣen. Dɣa nsemma iman-nneɣ Ifguren n tmetti, yeɛni. Daymi tamedyazt-nneɣ, tizlatin-nneɣ d asaki n tmetti, n yimdanen. Nexdem acu i neqdec, ddeqs n wuguren i d-nufa, yeɛni, mi nettruḥu nxeddem akkagi timeɣriwin. Yewweḍ-d lweqt armi daɣen nekkni meqqer, nuɣal s warraw-nneɣ, neḥbes, yal yiwen yedha d twacult-is. Nekkini kemmleɣ di ccɣel-agi-nni, Lliɣ ttaruɣ i yiman-iw, akka, uqbel ad d-yeffeɣ udlis-inu amezwaru, Yugar ucerrig tafawet, ay uriɣ di 83, lḥal yebɛed umecwar, 83 ar ass-agi, lliɣ di aqrib 40 sna tura, 39 sna akka tura. Ihi, di tallit-nni, yelḥa, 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 yewweḍ-d armi d 95, tella yiwet la fédération meqqren, Agraw Adelsan Amaziɣ, yetteddu Ḥmed Zayed, netta d tmeṭṭut-is, Malika Ḥmed Zayed. Snulfan-d, slalen-d yiwet temsizzelt akkenni, mu fkan isem arraz Mulud At Mɛemmer. Ur cfiɣ ara ma 94 neɣ melmi akken i tebda, nekkini ttekkiɣ yid-sen i 95. Ungal-nni yewwi arraz di 95-nni. I syin, ɛerḍeɣ ad t-id-aruɣ s ttawilat-agi-nni n uselkim atrar n tura, axaṭer ussan-nni, dagi di Tizi Uzzu, ulac ixxamen i sseqdacen akka aselkim, les boîtes informatiques-agi-nni. Ma ad ak-d-iniɣ, yečča-yi waḥed 30 imelyunen, sɣet i tira, sɣet i mi akka wakka, kul tikkelt. Ara yi-d-sɣet tira, ad waliɣ, d afa daɣen rnan-iyi-d tuccḍiwin, tuccḍiwin ɣef tiyiḍ, armi d yiwen useggas, ad t-id-mmektiɣ s lxir, isem-is akken tura, Salim Zinya, yella yessedduy dagi di Tizi Uzzu yiwet n tesɣunt akken mu qqaren Iẓuran. Ahat llan wid i s-yecfan. Cfiɣ fell-as, oui, oui. D netta i t-id-yuran, yefka-yi-d maḍi la diskette ar taggara. Fkiɣ-t i yiwet n tezrigt. Yella neɣ yeqqim ɣur-sen waḥed aseggas akken ur t-id-ssufɣen ara, ẓriɣ ayɣer, yeɛni, ssebba-ines ur ẓriɣ ara d aqbayli, ad d-nini akkagi-nni, ixeddem dinna yid-sen, d netta i ikellfen ad yili d aɛeggal, yeɛni, n tesqamut n tɣuri, commission de lecture. Yeqqim waḥed aseggas, rran-t-id, nnan-d s ttawil, akkagi, taswiɛt-agi ur nezmir ara ad t-id-nessufeɣ, yeqqim akkenni. Ma tella-d tesɣunt-nni ADC Amaziɣ, ma yella tecfam-as ukul, tettwaḥbes deg usedduy, ddakklen Smaɛil Meǧber. ABC Amaziɣ, Smaɛil Meǧber daɣen yella. Teffeɣ-d tikkelt i waggur. Teffeɣ-d tikkelt i waggur. Teffeɣ-d akken d iḥricen, ddeqs umi yeɛǧeb, ttṛaǧun-t, yeɛni, qqaren d iḥricen. Yewweḍ-d lweqt, waqil di 99, ma cfiɣ akken ilaq, octobre 8, 99 i d-yeffeɣ, ilul-d d adlis. Tallit-nni, ssufɣeɣ deg-s 2000, 2000 exemplaires. Tura la d-ssuffuɣen 50, akini ssufɣeɣ-d adlis. J'ai fait une publication, tfehmeḍ? Tura akka, tura akka, llan yimdanen, d imura, ttwassnen, meqqren, ssuffuɣen-d s 50. 50 n yimedyaten, yerna akini nxeddem-d une publication, nessizreg-d adlis. Kini di 99 xedmeɣ-d sin yigiman, 2000 exemplaires. Kfan ass-agi, sɛiɣ yiwen umedya, jemɛeɣ-t. Yiwen ay sɛiɣ, jemɛeɣ-t. D rriḥa n tezrigt tamezwarut. I syin daɣen, i 95, rniɣ daɣen, fkiɣ yiwen wungal nniḍen, Tudert gar ẓẓebra d yiṭṭes. Tzedɣem di Lkibek neɣ tebɣam ad tṛuḥem ad tinigem? Lakul Trait d'Union i yellan di Montréal yesɣaray lancement d'entreprise, vente conseil, comptabilité akked la vente de voyage. Yerna ad ken-id-iṣaḥ le prêt et bourse s ara tɛiwnem iman-nwen. S lemɛawna n Trait d'Union, ufiɣ abrid yeffɣen fell-i di Lkibek. S lemɛawna n l'école Trait d'Union, ssawḍeɣ i wakken ad ldiɣ la boulangerie-inu dagi di Montréal. Di 10 iseggasen iɛeddan, nnig n 5000 les étudiants i yeɣran ɣur-neɣ. Mreḥba yes-wen, nettraǧu-ken s lferḥ d ameqqran. Trait d'Union de votre réussite, fernet leqraya i s ara teddum ar zdat. Daɣen, kif ula d winna daɣen yewwi arraz di 96, rniɣ di 97. 97. Rniɣ daɣen yiwen udlis deg-s anya tullisin s talɣa n tmucuha i xedmeɣ nekk ɣef iɣersiwen, yeɛni, am yettuɣal akka, nettamen neqqar akka yettili ddeɛwessu, ma txedmeḍ, yeɛni, ad tɛettbeḍ aɣersiw akken yebɣu yili, d aqjun, neɣ d azger, d aɣyul, akken tebɣuḍ tɛettbeḍ, netta ur d-iqqar ara, ur d-yettarra ara tiyita, ma tɛettbeḍ arma ahat d lmut, yuɣal ccɣel n ddeɛwessu, akka i ḥekkun akken, akken i jemɛeɣ-tent-id tigi-nni d tira-inu. Daɣen yewwi arraz, attekki aneggaru i ttekkaɣ yid-sen, wa d uqla teḥbes la fédération-nni, 98, s udlis-nni, adlis n tɣuri, hada tecfiḍ fell-as ula d kečč. Inelmaden, iɣerbazen ukel. Cfiɣ fell-as, oui. Même sxedmeɣ-t. Dɣa d ayen i tekfa warraz-nni, teḥbes waqila tiddukla-nni. Daɣen win ssufɣeɣ-t-id, ssufɣeɣ-d ungal, Tudert gar ẓẓebra d ifassen, 2012. 2012 i d-yeffeɣ. Rniɣ-d 2014, wagi adlis-agi n tɣuri i d-yeffeɣ. Di tallit-nni ur sɛiɣ ara tizrigin. D amaru kan i ttaruɣ. Ad smektiɣ, xaṭer wigad i ɣ-d-yettwalin ɣef uẓar n annect-agi, Ḥmed Nekkar d aḥric ad nemmeslay fell-as si sya ar dat, yesɛa daɣen tiẓrigin Tamagit i yettwassnen, ixeddmen aqeddic igerrzen, ad nuɣal ɣur-s. Kemmel kan awal-ik, a Ḥmed. Nniɣ-d, di tallit-nni i d-ssufɣeɣ, 2014 i d-ssufɣeɣ adlis-agi, adlis n tɣuri. Sqedcen-t aṭas yinelmaden, sqedcen-t iselmaden, d wigad yebɣan ad lemden i yiman-nsen, akka daɣen sqedcen-t. Tallit-nni, 94, isem-is, nniɣ-d 94, 2014 i d-sluleɣ tizrigin Tamagit. Cfiɣ-d akka, tella-d yiwet ṛṛeḥba n udlis di Bwira, 2014, waqila mars, meɣres 2014. Lɛecci i d-isbedden dinna, iɛreḍ-aneɣ. Fkan-aɣ-d ṭṭabla meqqren akkagi, ulac acu ad d-nsers sufella. Rebɛa idlisen, yerna i d-ssufɣeɣ akken, yerna d amawen kini d amaru, idlisen n tezrigin, mazal ulac acu ad d-nsufeɣ. Ihi, sers adlis akka, wa lqelbit akka, rrif akka, bac ad neččer ṭṭabla-nni akka. Twalaḍ kan, yeɛni, nebda sin idlisen, tura akkagi, wallah ma sɛiɣ acḥal n yidlisen i d-nessufeɣ. Wid i wen kan i d-ssufɣeɣ nekkini, d amaru kan i yiman-iw, llan waqila 14. 14 n yidlisen. Akka tura, llan waḥed setta neɣ sebɛa i d-mazal. Wiyaḍ kfan akk. Ilaq daɣen ma yella nessaweḍ nesɛa akkagi allalen, amek ara sen-d-ɛawdeɣ asizreg, wagi amek. Ddeqs daɣen i d-ittqeṣṣiden tizrigin Tamagit. S ɛecra ifassen i d-nettmagar, i ten-nettqabal, nxeddem ayen i nezmer ar ass-agi. Ulac amaru, yeɛni, akka ad d-iniɣ, yesɛan yir tamuɣli tizrigin Tamagit deg wayen i nxeddem yid-sen. Nxeddem leqdic igerrzen akken i nezmer, ɣef wakken llan wallalen, ttawilat i nesɛa. Akka ad d-iniɣ, akka tura, ulac d acu yesmeɣnin ar zdat kan. Wala nekkini, seg imeɣnasen iqdimen, nelḥa-d ciṭuḥ, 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 werǧin rriɣ aḍar-iw ɣer deffir. Ad iniɣ dayen ɛyiɣ, neɣ tamaziɣt-agi ur tesseččay ara aɣrum. Ala, d tidet, kan akka tura ur tessečč ara, rniɣ-ten di lǧib-iw, d nnif, ccɣel ma kan l'oxygène d abeḥri, swis snuffuseɣ, ma yexḍa-yi udlis, am wakken rriɣ takmamt ɣef yimi-w, iɣuṭ deg-i nnefs, ufiɣ ara iman-iw. Ur zmireɣ ara ad ḥebseɣ akka tura. Alamma dɣa tekka-d nnig yiɣil dayen. Ata wamek i d-wwiɣ abrid-iw s annar-agi n tira. Twalam Ḥmed Nekkar, d ameɣnas, un combattant littéraire, ulac aḥbas, ulac ɛeyyu, Ulac facal, ɣas ulamma aṭas i ifeclen, Ḥmed Nekkar, seg wasmi d-cfiɣ, mi yura ungal-is amezwaru i d-yeffɣen teẓrigin Yuba wis sin, yugar Acerrig Tafawet, alamma d taggara-agi mazal yettkemmil, ulac afcal, d acu-agi yeǧǧan kini n wi yecban wehmeɣ, wehmeɣ di lparcours-agi ines, d amedya, d amedya n wigad ur nfeccel. Donc, après, Ḥmed, keččini tkecmeḍ annar-agi n tsuqilt i ixuṣṣen aṭas di teqbaylit. Donc, aṭas i tsuqleḍ, ama La Chèvre de Monsieur Seguin, ama Takrura, neɣ L'Alchimiste, ama Alice au pays des merveilles. Acu i k-yeǧǧan akka i tḥemmleḍ, tkecmeḍ annar-agi n tsuqilt? Tura ad tt-id-nebdu di tazwara, amek i ruḥeɣ, di tazwara ur d-rriɣ ara deg uqerruy-iw ad suqleɣ. Tella yiwet tezrigt akkenni dagi di Tizi Uzzu tura teḥbes. Ssawalen-iyi-d akkagi i useɣti n yimyura-nsen akka. Yiwet tikkelt, nnan-iyi-d, atan yefka-yaɣ-d yiwen umdan adlis i usuqel. Bab-is, Jean-Philippe Belaïd, yeɛni d aqbayli, tmurt n Leqbayel, netta iɛac zik, ilul-d di Ḥeǧǧuṭ. Di Ḥeǧǧuṭ, yura-d yiwen udlis, isem-is Au cœur du combat. Ɣef lgirra, ɣef ṭṭrad gar Fransa d Lezzayer, di tallit-nni, gar 54 d 62. Yerza lwilaya tis rebɛa, wilaya 4. Yettmeslayen ɣef Tipaza, Mdiya, Ḥeǧǧuṭ, yeɛni d imdanen-nneɣ n dagi i iqeddcen dinna, d imjuhad i yettruḥun sin wagi daɣen sin dagi. Acu kan, iruḥ-as teqbaylit, ur yessin ara taqbaylit. Dinna, d Ḥeǧǧuṭ, d aqdim dinna, ssawalen-asen Zwawi. Ihi, asmi d-iɣli udlis-agi, yenna-d ma tzemreḍ ad t-id-terreḍ ɣer teqbaylit, xaṭer d netta yenna-yas nekkini truḥ-iyi teqbaylit, maca ma tzemrem ad t-id-terrem, d lferḥ-iw, yeɛni ma terram-d adlis-inu ɣer teqbaylit, d ayen igerrzen. Mi t-id-fkan, nniɣ-as ad ɣreɣ qbel, xaṭer ugadeɣ amawal, yeɛni le vocabulaire militaire, akk lgirra ur s-ttizmireɣ ara, xaṭer ur nennum ara nettmeslay awalen-agi, ṭṭrad, di tmeslayt-nneɣ n yal ass. Ihi, mi fkan-iyi-t-id, fkan-iyi-d yiwen umedya, ɣriɣ akken, bdiɣ kan kra n yeḥricen imezwura. Ay dinna llant tedyanin akk ɣallen-iyi-d imeṭṭawen. Amek akken ay ufiɣ yettaru, wala am wakken d nekk i t-yuran, ttɛawadeɣ taɣuri, am wakken ma teɣreḍ adlis Histoire de ma vie, comme ma Manṣur Ɛemruc. Win ur d-yesru ara, win-is d aẓru. Ahat teɣriḍ ula d kečč. Dɣa nniɣ-as ihi aql-i aqbel ad t-id-rreɣ ɣer teqbaylit. Tinna i d tikti tamezwarut i ikecmen s allaɣ-iw, rriɣ-t-id, yeffeɣ-d, waqila, 2010 i d-yeffeɣ. I syenna daɣen, sɛiɣ yiwen udlis, yesɛa akka tugniwin, tefransist Alphonse Daudet, La Chèvre de Monsieur Seguin. Dɣa dinna, ɛeddaɣ fell-as, d ayen iserreḥ ubrid i tsuqilt. Rriɣ-d winna, rniɣ-d kra n tmucuha, tella yiwet daɣen, ɣas seddaɣ-tt-id akken i tewwi snat tullisin yettmeslayen ɣef taɣaḍt. Taɣaḍt n Mass Seguin, akked yiwet daɣen, akken tura, yiwet n trumit, tura isem-is, tura-tt ɣef taɣaḍt-agi-nni di Muriṭani, tadyant-agi teḍra di Muriṭani, yiwet n teqcict ikesben yiwet n taɣaḍt, d tameddakelt-is, teḥseb-itt, yiwwas teqqim ar yiwen ixeddmen s trafikin, aɣmel, yeznuzu aɣmel, Anglizi. Yettawi tijɛal, kul tikkelt yeqqim akked yiwen, winna yeǧǧa-d yiwet tkemmust twistin, akka i yettqeṣṣir, taɣaḍt-nni ur tt-walan ara. Tɛedda-yas, tečča-yasen tiwistin-nni, umbeɛd terwel. I sinna yekker wah ruḥ fell-as, nudan-tt-id, ufan-tt. I sinna daɣen, taqcict-agi, tenna-yas i baba-s akked wacu la xedmen, ttazzalen akked sya u sya, ruḥen armi d anda akken i zellun tiɣeṭṭen, nudan-d igelman-nni mi ten-ɛellqen. Ur ufin ara aglim n taɣaḍt-nni. Uɣalen daɣen ruḥen ar yiwen, un vétérinaire, i winna umi tt-wwin, bac daɣen ad tt-iḍfer, ad iwali, ad s-tt-id-kksen, ad s-kksen tiwiztin i tečča, axaṭer tiɣeṭṭen n ṣṣeḥra tettent lekwaɣeḍ, tettent ibeḥnaq, ulac leḥcic ara ččent. Annect-agi d yiwet. Rniɣ daɣen timucuha nniḍen akkagi i walaɣ. Timucuha i ɣ-d-ḥekkun zik, am tigad n Perrault, am tigad yettwassnen, yeɛni, di tsekla tafransist. Ddeqs i d-rriɣ, am Tamhergiwt, yeɛni Le Jardin de la Sorcière, Inebgi n Rebbi, win ara t-id-yeɣren akka, ur yettḥulfu ara belli d tasuqilt. Tini kan di teqbaylit, jemɛeɣ-tent-id, cfiɣ-asent, rriɣ-tent-id ar teqbaylit. Est-ce que nezmer ad d-nini, a Mass Ahmed Nekkar, c'est une adaptation plutôt que tasuqilt à la Muḥya? Akka, tura, voilà, d awal-agi tura, adaptation, la meẓra amek ad d-iniɣ tura, amek i d isem-is, adaptation s teqbaylit, ur ssineɣ ara. S Muḥya, ttarraɣ-d wakken ad nefhem amzun taqbaylit i d-lul si tsekla taqbaylit timawit i d-lul, mačči d asuqel, nesmi kan asuqel. Wama nekkini ttɛaraḍeɣ win ara yeɣren tisuqilin-inu, ur yettḥulfu ara belli wwiɣ-tent-id ansi nniḍen. Am winna wagi i d-nniɣ, Au cœur du combat, deg wul n umennuɣ, llan wid t-yeɣran, ɣran-t s tefransist, ɛawden-as s taɛrabt, ɣran-t s teqbaylit, ad k-inin, win ur neẓri ara, ad k-inin d taqbaylit i d l'original ɣef tefransist. Yella i yeɣran, ay wala ay dinna, ur nezmir ara ad d-nini, win ur nessin ara, win ur k-nessin ara belli d asuqel i t-id-tessuqleḍ, i t-id-terriḍ ɣer teqbaylit, ur yeẓri ara belli si tefransist i d-yekka d udem amezwaru. Aḥmed, deg wungal-ik wis kraḍ i turiḍ, Tajeǧǧigt n Meɣres, d asuqel n yiwen umaru, Musa Bucaqur, i yuran Rencontre inattendue. D asuqel neɣ c'est une adaptation? Tura, tameslayt swayes yura netta, taṛumit, s tefransist. D acu kan, netta daɣen yettaru amzun s teqbaylit i yura. Tfehmeḍ, akken Mulud Ferɛun, yeshel maḍi. Ulac ameyyez-nni, ruḥ awi-d awal-agi, urar s wawal, d ayen srid kan, asmi i d-yeffeɣ. Wwiɣ-as kra yidlisen kan, netta yella yehlek. Ẓriɣ yefreḥ ayen din, yenna-k tura mi i d-yeffeɣ, mi t-walaɣ yura, yuɣal-d s teqbaylit, yenna-k tura ɣas ad mmteɣ. Yerna waqila 10 wussan yemmut, ad t-yerḥem Rebbi. 10 wussan i yerna deffir tuffɣa n udlis-nni Tajeǧǧigt n Meɣres. Yenna-k ẓriɣ, yenna-k tefkiḍ-as azwel-agi, yenna-k yuklal azwel-agi, yif win akken i s-fkiɣ nekkini, Rencontre inattendue, neɣ L'inattendue rencontre. Yenna-k d wagi i yelhan, yenna-k terniḍ-as daɣen taduli-nni, tajeǧǧigt, taqcict-nni yellan s ufella. Wagi d, yerna nniɣ-ak azal 10 wussan yemmut, uqbel maḍi, yella waqila di Ɛin Bessam i yella. Di Ɛin Bessam i yezdeɣ. Netta dagi, Mirabeau, tura-agi Mirabeau i yezdeɣ, yeɛni laṣel-is i ilul akk. Safi, yemmut 2015 i yemmut. Lewhi-nni, ya. Ẓriɣ melmi iruḥ ɣer ɣur-s, asmi yemmut, maḍi mi nruḥ, la nruḥ ɣur-s en famille, ula t-id-nẓur, nufa-t maḍi yehlek. Asmi nɛedda akk syagi, nufa akk ibarajen, akk iberdan, akk ddin, akk. Ma newweḍ ɣer Ɛin Bessam, neqqim dinna armi lǧwar-agi n 4 tmeddit yid-s, nqeṣṣer cwiya. Wwiɣ-as, nniɣ-ak adlis-agi, wwiɣ-as kra akken i tfakiyin-agi. Dɣa yefka-tent akka ɣer adlis-agi. Yusa-d, zemreɣ-iyi-d akkagi, yenna-k Aḥmed, yenna-k tura mi d-yeffeɣ, yenna-k ttekleɣ, yenna-k ɣas ad mmteɣ, yenna-k tura ttekleɣ. Awal-ik yewweḍ lebɣi, ur tkellxeḍ ara fell-i, meḥsub, am wakken llan wid ikellxen fell-as, llan wanda ɛamayen, sin iseggasen, bac ad ssufɣen adlis, taggara ur ssufɣen ara, ssutren-as akka, wakka, ur fell-ak. Yenna-k kečč atan teṭṭfeḍ deg wawal, tessufɣeḍ-iyi-t-id. Yefreḥ. Nessaweḍ-as leɛfu d ṛṛeḥma mi t-id-nuder ass-agi, atan qqaren, Yella walbeɛḍ yella ulac-it, yella walbeɛḍ ulac-it yella, atan ass-agi ulac-it, meɛna yella, nuder-it-id, yeǧǧa-d isem-is. Iɣsan-is di talwit, Racid Bucaqur, yuran Rencontre inattendue deg useggas n 2015, i d-yerra Ḥmed Nekkar ar teqbaylit s uzwel Tajeǧǧigt n Meɣres. Acku d Ṛebbi, ur la ceffuɣ ara d iseggasen, nexdem Lsila di Lezzayer, waqila 2016 waqila, ur Ṛebbi ad skidda. Ɛerḍen-aɣ dinna ɣer ṛṛadyu ama tilivizyu. Llan kra iḍebbren n tezrigin akkagi. Tuɣ lḥal nekkini ssufɣeɣ-d timezwura-agi, xeddmeɣ akkagi i warrac ilmeẓyanen, maca d monsieur Sugan, d wid yesɛan akk tugniwin, des illustrations. Nniɣ-asen atan la ttheggiɣ daɣen tasuqilt, Ɛellica di tmurt n tirga. Alice au pays des merveilles. Nniɣ-asen ma nedder, qabel ad tili dagi. Ad teḥḍer, ad tenz di Lsila i d-yebdun, 2017. I d ayen i yeḍran, 2017 teḥḍer, dɣa sawlen-aɣ-d ɣer ṛṛadyu tis snat dinna, wwin-tt-id dɣa xedmen-as astidyu dinna di Lsila. Yella maḍi uselway n l'OFCA, llan kra imḍebbren nniḍen, llan waḥed sin imyura, waḥed sin nniḍen imazragen nniḍen. Kul yiwen yeḥka-d amek kan ɣef wayen iqeddec, d wamek llant tezrigin-inu. Akka, s tefses kan, ulac zzux, ulac. Llan wiyaḍ akken werɛad d-issufeɣ, ad isali iman-is, yerra-d akk wiyaḍ ddaw-as. Ayen iqeddceɣ yettban-d. Ayen iqeddceɣ yettban-d yiwet yiwet. Mi d-yewweḍ nak useggas wayeḍ, yeffeɣ-d Ɛellica. Ad d-ḥkuɣ kan yiwet, akken qqaren anecdote, yeɛni yiwet tmecṭuḥt kan akka. Mi ass amezwaru, sawlen-aɣ-d la carte, srid akka, meslayeɣ-d fell-as. Nniɣ-as, Ɛellica, ya Alice, kuni rẓiɣ-t-id ar teqbaylit, axaṭer neqqar Lɛekri, Ɛekruca, Dehbuca, Ɛellica, voilà, akka. Yella yiwen umdan, un couple akkenni, walan tadwilt-nni di tliẓri Lezzayer. Azekka-nni yusa-d srid netta am tmeṭṭut-is. Ruḥen-d ar stand-nni anda nella akkenni. Nnan-ak anda yella tura win yuran Ɛellica, yettnadi. Nniɣ-as aql-i dagi. Nnan-ak ẓriɣ. Nnan-ak ɣef leḥsab les échographies akk i nexdem, waqila yewweḍ ar septième mois, tameṭṭut-is tadist i tella. Nnan-ak ẓriɣ. Nnan-ak d wagi i d isem amezwaru ara s-fkeɣ i yelli Ɛellica. Ruḥ. Nnan-ak d wagi ara s-fkeɣ i yelli, nniɣ-as dɣa igerrez. Nniɣ-as fkeɣ-t-id d isem aseklan kan akka. Keččini tebɣiḍ ad tkecmeḍ ar tudert isem n warraw-ik d ayen igerrzen. Akka, sina, acu n tsuqilin daɣen, rniɣ-d tasuqilt Inebgi Rebbi yeẓra, tamacahut, tasuqilt nniḍen, Tamhergit, yeɛni la sorcière. Daɣen timucuha-agi irkul kfant, ass-agi yiwet ur tt-tettafeḍ ara i lbiɛ. Nekkini sɛiɣ kan, ǧǧiɣ-d kan yiwen umedya di ccan tezrigin di timezwura. Ttawilat kan n tedrimt i aɣ-tt-ikksen bac ad nernu ad d-nɛiwed. Yerna am akken teẓram akk, ussan-agi ineggura, yennerna lkaɣeḍ d ahdum. Adlis, tamacahut-agi tamecṭuḥt kan, 32 isebtar, aql-ak di 15 milyun d asawen. Mačči d ayen, ma txellṣeḍ 15 milyun, acḥal ara tezzenzeḍ keččini? Acḥal ara tt-yaɣ umdan i yimi-s? Axaṭer ilaq ad testripliḍ bac ad tawiḍ une petite marge n lfayda, ma yella txeddmeḍ s lexsara, location tjebbed sya, les impôts jebbden sya, trisiti, les charges, ulac acu ad d-iqqim, yeɛni, bnadem ilaq ad yettmeyyiz, ilaq ad yeskuṭṭef ciṭuḥ n lfayda deg wayen ara yezzenz. Yeɛni ttwaliɣ, yeɛni keččini, a Mass Nekkar, tu tiens beaucoup à la qualité du livre, xaṭer walaɣ Tamagit txeddem idlisen de très haute qualité, ladɣa wid icudden s arrac imecṭaḥ, unuɣen igerrzen. Anwa i k-ixeddmen unuɣen? Ad k-d-iniɣ, d nekk i ten-ixedmen. D tugniwin i d-xelqeɣ nekkini. Nekkini. Yerna daɣen nekkini ttnadiɣ, amer lebɣi, ad naf wid ixeddmen unuɣen, les illustrateurs, akkagi ar udlis n teqbaylit, ur nufi ara ar ass-agi. Nufi ara wid ixeddmen. Nekkini bɣiɣ lḥaǧa de qualité, mais abrikuli ur t-bɣiɣ ara. Ur ḥwaǧeɣ ara win ay din. Oui, ad nkemmel deg wayen i d-tessuqleḍ. Donc, aql-aɣ tura newweḍ-d 2016 waqila, non? Akka, 16. 16, mbeɛd nerna-d waqila 17, 17 nniɣ-ak rniɣ-d, yeɛni ma ten-teɣreḍ ur teqqareḍ ara, yeɛni d tasuqilt, wwiɣ-d sya u sya. Amzun akken ḥkant-am temɣarin, rriɣ-tent-id tibḥirt n tebḥirt, tiḥkant nekkini ttaruɣ. Hada, ur tettfiqiḍ ara, ur teqqareḍ ara, awa dagi, l'expression-agi, tanfalit-agi, bahra-agi, tettqareḍ s tefransist, wwiɣ-tt-id xaṭi. Tura, mačči d zuxxa, d zuxxa, wid yeɣran, yettwalin, ɣran, ttabaɛen, ṭṭafaren, ttasen-d, ttwalin, yettaɛǧab-asen. Yella yiwen yesɛa tamkarḍit, yeɛni taɣiwant. Sawdi, nekkni ur nesɛi ara le budget, meɛna d idlisen n flani i bɣiɣ ad d-awiɣ. Ixeddem la qualité, yeɛni ɣlayit. Ini-as ixeddem la qualité, ha-t-i idlisen-is. Ma iceggeɛ-d, nniɣ-as, ma yella wamek, awi-t kan, ad nṣubb ciṭuḥ leswam, awi-t kan, ččaret tkarḍiwin-nwen, ad ɣren yinelmaden-nwen, warrac-nwen yellan dinna. D tidet, kul yiwen amek ixeddem. Ɛla ḥsab les moyens. Llan yidlisen, ad tafeḍ isuɣ-d-agi, yeldi akka, ṭṭerḍqent akk tewriqin, ad tent-id-leqḍeḍ di lqaɛa. Idlisen i d-nxeddem, acu kan, yeɛni, ɣliɣ-d l'imprimeur ixeddmen ḥaǧa de qualité, d aqdim. Aya d nutni kan i d-iqqimen tura dagi Tizi Wezzu. Llan kra xeddmen akkagi timsal-agi, l'impression-agi numérique, akken i d-nezwar awal, ad iruḥ ad ixdem 50 imedyaten, ad ten-id-yessken di Facebook, ad k-yini, ssufɣeɣ-d adlis. D lekdeb, tessufɣeḍ-d 50, ad tesraraḥeḍ di Facebook, tessufɣeḍ-d adlis. Maɛlic, wagini d ccɣel-nsen i d-neqqar. Neɣ nekkini sɛiɣ zzher, ɣliɣ-d deg yiwen l'imprimeur ixeddmen ḥaǧa lɛali, iqerreb-iyi, ssiwla, ay d-isawal, ma yella wacu, la couverture, ahat aɛrur-nni ixuṣṣ ad d-ini, ɛawed-as-d din din. Mačči ad truḥeḍ, wigad i d-issufɣen idlisen di Lezzayer, ad tessiwleḍ, ur k-d-yettarra ara, balak ur ssinen ara lxedma, idlisen n teqbaylit amek teddun. Akken i xtareɣ wigad dagi n Tizi Wezzu, qerben-iyi, nemyussan, Leqbayel am nekk, yeɛǧeb-iyi lḥal. Tinna, ma akken i d-teffeɣ, ffɣent-d tmucuha-yagi-ni, ḥebseɣ ciṭuḥ, yeɛni temporiseɣ ciṭuḥ akken i ssufɣeɣ-d yaḍ n yedlisen, medden, imyura nniḍen. Kini, mi xeddmeɣ adlis, ayen di teqbaylit, aseɣti. Xeddmeɣ-t i wakken ad yelhu udlis, ur ttaṭṭafeɣ ara ɣef umaru. Anda nniḍen ḥessben-asen taduli, la couverture, ḥessben-asen-tt. Ur ttaken ara azal i tedwilin-nni ma telha, axaṭer amzun akken ma truḥeḍ ad d-taɣeḍ tura un produit akken ad t-tafeḍ di tḥanut, xeddmen-as la publicité i wakken ad sufella, i wakken ad yejbed amsaɣ belli asafar-nni yellan daxel tebwaṭ-nni igerrez, tadwili-nni s les couleurs lɛali, akken i xeddmeɣ, ttakeɣ mliḥ azal-agi, azal i wannect-a, yerna mačči d ayen ɛni tabaɛeɣ ara amiru, ḥesbeɣ akka-agi, la mise en page, ḥesbeɣ aya, as tallit, la facture, xaṭer ayagi-nni c'est gratuit. C'est gratuit. Ayagi aṭas n yimyura ur ssinen ara, ur t-ẓrin ara belli xeddmeɣ ayagi, xeddmen ar wiyaḍ, ḥesben-asen-d asantim s usantim. ar taggara ad d-afen iman-nsen akin ɣer, tiyita ar dagi ɣer umeẓẓuɣ, d ayen ur ttuɣaleɣ ara. Syin daɣen xedmeɣ-d tasuqilt, ad iniɣ akka, tasuqilt-agi Akrur. Atan tecfiḍ i tikkelt, adlis yekfa, yeqqim-d l'alchimiste d awal ur t-nesɛi ara di teqbaylit. Ur t-nesɛi ara. Fkiɣ-d di Facebook, atan keččini, ma teẓriḍ, tecfiḍ, tenniḍ-d keččini, tenniḍ-d, ḍher yeɛjeb-iyi, eǧǧ-it akka. Rjiɣ, rjiɣ ad inin wiyaḍ. Takrura, c'est l'alchimie. Voilà. Akruran, iban, iban l'alchimiste. Iban, nekkini ar wagi i meyyzeɣ, akkagi, tenniḍ keččini asmi d-yenna, asmi Racid imeyyez, argaz lɛali yettxemmim s uswir lɛali, yenna-d ɣef wass-nni, rjiɣ. Rjiɣ ddeqs, ay rjiɣ, wala Nadir, s wudem yessnan akkagi. Ɣas d ameẓyan akkagi, ataya, d niveau, akken qqaren, ttakeɣ-as azal, tameqqranit-agi-nni sɛiɣ ara ɣur-i. Imi ulac win i d-yennan, beddel-as akka, beddel-as akka, dayen. Ar taggara, mi yuɣ lḥal fkiɣ-t daɣen la prairie. Yella yiwen umaru nniḍen, yefka-d daɣen tamuɣli-s, men yuɣ yuɣ, dayen, yefka-d, nek, ur as-teẓriḍ ara, alchimie. Alchimie, di tutlayin nniḍen, qrib neɣ yeqqim akken yella. Lkimayi, neɣ akken, l'alchimiste, alchimie, meḥsub, idawwer kan dinna. Ɣas tura men yuɣ yuɣ, yesɛa ar zdat, yelḥa, ad d-nɛawed tazrigt tis snat, ad nwali ma ɣas nbeddel neɣ ad t-neǧǧ akkagi. Werɛad i d-yeffeɣ yakan di la fondation Paulo Coelho yellan di Barcelone, slan. Slan s wagi, xedmen-iyi-d izen ɣer tezrigin. Nnan-d nesla tessuqleḍ-d l'alchimiste, yak aql-aɣ nefreḥ ayen din, imi d-terniḍ daɣen tutlayt zzyada ɣef tigad yellan. Nek ma tessufɣeḍ-t-id, ceggɛen-aɣ-d. Ma yella werɛad, asmi ara t-id-tessufɣeḍ, ceggɛen-aɣ-d xemsa yimedyaten. Asmi i d-iffeɣ, sekneɣ-asen, xedmeɣ-asen, nniɣ-as ata tura yeffeɣ-d, ceggɛeɣ-asen, nnan-iyi ceggɛen-aɣ-d, fkan-iyi-d tansa, l'adresse, di lcovid-agi ukk, ulamek, daɣen lkuryi yettruḥ ara ar dinna, ulac l'Espagne. Ulac lkuryi yettruḥun, ulac l'avion yettruḥun ar dinna. Nniɣ-asen fket-iyi-d tansa di Fransa i yeshel. Fkan-iyi-d l'adresse, l'édition J'ai lu. L'édition-agi-nni, suffɣeɣ-d livre de poche, J'ai lu, les romans J'ai lu. Ceggɛeɣ-t ar dinna. Ssmana yewweḍ-iten, rran-iyi-d. Yeɛjeb-asen mliḥ, nek la couverture. Nek ad twaliḍ la couverture i d-nnan nutni, ad tfehmeḍ akk ayen yebɣa ad d-yini udlis. Twalaḍ tadwilt i s-xedmeɣ, amek s tmeḍliwt-is, akraren-is, ihramen akken, les pyramides, gar-asen yella ciṭuḥ wagu, yeɛni lebɛed yellan akk, yettmeyyiz ad iruḥ ar dinna, akken i teḍra. Nekkini asmi k-id-suqleɣ wagini, yeɛjeb-iyi, yefka tilelli i umdan ad yidir tudert-is tilellit, axaṭer ur yeqqim ara am akken yebɣa ad yidir baba-s, umeksa-nni, di l'Andalousie i yella, netta yebɣa ad t-id-iṛebbi, ad yuɣal d le prêtre di tmesgida, ur yeqbil ara. Yuɣ lḥal yejmeɛ-as-d yiwet tkemmust akken i yedrimen, bac mi ara yimɣur d tinna ara yaf. Netta yuɣal ar taggara yezzenz ulli-nni, yezger-d ar Ṭanja, yewwi-d takemmust-nni i yedrimen yid-s. D abrid-is, axaṭer yuɣ lḥal yurga targit, tettuɣal-as-d yal tikkelt, belli deg ihramen n Maṣer ad yaf agerruj-is dinna. Tura mačči d asmam, ad nesfhem tadyant ukruran, wagi, yeɛni, Ad tt-ɣren, wigad yebɣan ad fehmen, ad tt-ɣren. Voilà. Ad tt-ɣren, wagi yebɣan ad fehmen, ad tt-ɣren. Daɣen ddeqs i d-yerran, wid i d-yeɣran, nekk neɣra-tt s tefransist. S teqbaylit, teqbaylit-agi yeɛǧeb-iyi, nufa iman-nneɣ amek i tfehmem s sshala, Win yeɣran l'alchimiste, yeɛni, teẓriḍ amek yettennaḍ, yettuɣal ar tazwara, ad yuɣal yettenkaz, ilaq ad t-tḍefreḍ. Nekkini armi t-ɣriɣ war tlata tikkal i fehmeɣ, yeɛni, nniɣ-as ar wagi ilaq ad t-ɣreɣ. D adlis yettwassen di ddunit. Wama Paulo Coelho, ddeqs n yedlisen i yesɛa, yeften l'alchimiste. Yeften-t. D acu kan, d wagi i iserrḥen, yeffeɣ wawal-is deg umaḍal, ddeqs i t-ssuqlen ar tutlayin nniḍen. Ddeqs n yimdanen daɣen i s-yennan, nekkini ufiɣ iman-iw tbeddel tudert-iw imi ɣriɣ dagi, yeɛni mačči d yiwet. Yal yiwen amek yettwali, yesɛa tamuɣli ɣef udlis-agi. Isem daɣen, llan wungalen i d-ssuqleɣ, mazal-iten ur d-ffiɣen ara. Yella yiwen wungal, yura-t yiwen umeṛṛuki, isem-is Muḥemmed Cukri. Netta n Rrif, yura-t s taɛrabt. Yura-t s taɛrabt, yeɛjeb-iyi daɣen mliḥ, yeqqim. Yella wungal nniḍen i tura yiwet n tmeṭṭut, d taṛumit. Tezweǧ-itt yiwen di ṭṭrad-nni 56, di Fransa, di Cayenne, di Fransa. Taṛumit, asmi i d-truḥ ar dagi, ataya, twala tudert-nni n Leqbayel. Yenna-yasen ur ttruḥ ara, xaṭer teɛkes fell-asen akk dinna di tmurt n Fransa, i s-yenna Ḥamid akka, wagi d aqbayli, di tmurt, taddart, ǧuhina lexṣar, tmurt-agi n Leqbayel-nneɣ. Yenna-yas acu akken awi ɣer tmurt, dinna ssewway s ddexxan, ṭṭrad, s yisɣaren, arma tsuḍeḍ, ur nesɛi ara la chambre à coucher, ur nesɛi ara cuisinière di kan. Yenna-yas xas ad nruḥ ar tmurt, wala yir tudert-agi nɛac dagi di Fransa. Ruḥen. Ẓriɣ nekk yeɛjeb-iyi yiwen n wawal i d-tenna dinna, mi d-truḥ ar dagi. Yenna-yas lukan mačči ciṭuḥ-agi n lgirra i yellan, yili ulac lǧennet yifen tudert am tagi. Akka i t-id-tenna. Agi isem-is Layla Awcal, adlis-agi, yeɛni teḥku-d ɣef tudert-is, acu d ungal-nni, yerna s tefransist taqurant, mačči am tefransist n tura. Wa, tesɛa kra n tenfaliyin weɛrit mliḥ, tafransist-nni taqurant. Maɛlic, mi kini mi kecmeɣ di tedyant, ula nekkini di lgirra i d-luleɣ, ɛaceɣ-d ciṭuḥ, fehmeɣ mliḥ tamsalt. Wagi daɣen, isem-is, win i t-yuran isem-is Layla Awcal. Acḥal ayagi ttnadiɣ ɣef twacult-agi, axaṭer ẓriɣ tesɛa sin warraw-is, yiwen isem-is Racid, wayeḍ, ma cfiɣ, ma Ḥamid, cfiɣ ara kemmi. Baba-s, argaz-is i Ḥamid. Tesɛa yiwen mmi-s, isem-is Racid. Wayeḍ ur cfiɣ ara. Ma d wid-nni, Racid-agi mi ẓriɣ yella, acḥal ayagi. Bɣiɣ ad ẓreɣ, ad sɛuɣ contact yid-s, meqqar ad t-id-smektaɣ belli adlis i tura yemma-s, rriɣ-t-id ar teqbaylit, yeɛni c'est un honneur, lamma yemma-s-agi i temmut tura. Waqila en 36 i tlul, tamɣart. Yella wagi, neɣ daɣen mazal ur d-yeffiɣ ara. Rudel, Meɛtub Lwennas. Xedmeɣ-t-id, rriɣ-t-id, iɛedda useggas ay mi t-id-rriɣ ɣer teqbaylit. Daɣen yeqqim-d le titre azwel, Rudel, ur t-nesɛi ara daɣen di teqbaylit. Walakin amnafeq, amnafeq-agi kan ur ufiɣ ara belli ur yeɛǧib ara. Yella wawal nniḍen qqaren-as deg wawalen yella aɣewwaɣ. D agerfiw aɣewwaɣ, ur yeɛǧib ara. Fkiɣ-t-id daɣen, ḍeggreɣ-t-id di Facebook. Yella yiwen, ssawaḍeɣ azul, qqaren-as Ɛmer Mecri, yezga yettaru-d akka di Facebook, d argaz ameqqran. Yenna-d, ayɣer ur s-tettakeḍ ara azwel asfel n uɣurru? Ana dɣa d wa, d wagi, d winna i s-fkiɣ. Asmi yekfa xedmeɣ-d yiwen umedya akken n échantillon, sawleɣ-as weltma-s, Malika, Ruḥeɣ ɣur-s. Ata nexdem tasuqilt i udlis-agi, wali. Ad qqareɣ, nesɛa taseqqamut n tɣuri. Tura taseqqamut-agi, xedmet akken i yiwen-awen. Ma yella ilaq ad txebbrem bac ad nwali amek, ma yella wanda necceḍ, ad t-id-nseɣti. Ar ass-agi ulac awal, ur d-rrin ara. Nadia, uqbel ad tili la Covid-19-nni, temmeslay-d yid-i ciṭṭaḥ akka di tilifun. Yuɣ lḥal bdiɣ kan akka, tenna-k ɣas kemmel, d ayen yessefraḥen, aql-ak deg ubrid n ṣṣwab, kemmel. Segmi i d-yebda lehlak-nni, Nadia truḥ ɣer Fransa, ur sɛiɣ ara contact yid-s, ur sɛiɣ ara numéro-ines n tilifun bac ad ssiwleɣ. Win umi nniɣ, Facebook-ines balak mačči nettat i t-id-ijerin. Fkiɣ yakan kra n yiznan bac ad yi-d-terr, ulac wi d-yerran. Dɣa dayen, asmi yella yekteb yiwwas, ad ssiwḍeɣ, nemmeslay akka srid akkagi, axaṭer ilaqent daɣen tugniwin-nni i yellan, tiwlafin-nni, les photos-nni yellan daxel, ilaq ad ilint. Tura ma yella sɛan, nwan ad d-iffeɣ udlis-agi. Di tazwara, amek i yi-d-nnan dagi, nnan-iyi-d xedmen-t di Lmerruk. Tawdit, tura Lmerruk xedmen-t s trifit, neɣ s tcelḥit, tinna, daɣen i nutni, nekkni, ma d tacelḥit neɣ s trifit i nettmeslay dagi, ma xedmen-t s tergit. S tergit, nekkini ur ssineɣ ara tatergit, xedmeɣ s teqbaylit. Akka, mazal ad nettraǧu. Ma d idlisen nniḍen i yigerdan, ddeqs i yellan, akka, llan waḥed akken n 20 neɣ acu, i yigerdan imecṭaḥ, s tugniwin, qqimen-d kan ad d-ffɣen am yidlisen, qqaren mythologie grecque, c'est Ulysse, akk n Hercule, llant akk tigi, wejdent akk, wejdent kra n tmucuha daɣen n zik-nneɣ, jemɛeɣ-tent-id s tugniwin, llant, yeɛni awi-d amek ara d-ffɣent, ttawil amek ara d-ffɣent, d ayi i ixuṣṣen. Wamma, axaṭer ilaq ad yili un encouragement derrière, bac ad ffɣen, yiwen umdan weḥd-s ur yezmir ara ad yexdem. Ad farṣeɣ tagnit, Ḥmed, ad farṣeɣ tagnit, d tiɣri ara xedmeɣ i imawlan n tedrimt, ugad i yesɛan tadrimt, acku teẓram d akken tura aql-aɣ di yiwet n tallit anda wid ixeddmen akkaki i teqbaylit, i tmagit-nneɣ, tadrimt ulac. Daɣen wigad i yesɛan adrim, ur sɛan ara lweqt i tmagit, d ulaqrar, wigad i yesɛan adrim, ad tili tqenṭert gar wigad i yesɛan adrim d wigad ixeddmen seg wul, am Ḥmed Nekkar, i wakken ad d-tefkem ciṭṭaḥ n tedrimt, i wakken ad yessiweḍ isenfar-is ad lḥun ar zdat, acku, akka i t-id-yenna Ḥmed Nekkar, mačči d yiwen neɣ sin n udlis i d-isuqqel ɣer teqbaylit, maca xuṣṣen ttawil akken ad ten-id-yessufeɣ deg uxxam n teẓrigin. Wi yufan, ihi, ad tefkem afus ar lǧib-nwen. D acu i yeǧǧan tasbeddit Tiregwa ussan-agi tefka-yas tajmilt, arraz amezwaru n Muḥya n usuqqel i Ḥmed Nekkar. Twalam, mačči d yiwen i d-isuqqel ɣer, n udlis i d-isuqqel ɣer teqbaylit. D acu d aḥulfu-inek ɣef warraz i tefka Tiregwa? Armi d-nniɣ akkagi, meḥsub akken carweɣ, yeɛni, xaṭer tajmilt, ma nebɣi, ttarran-tt medden i umdan yeddren, ad s-iḥulfu. Ad s-iḥulfu. Ma yella arma yemmut umdan, ad t-id-taddreḍ ixdem aya, tinna, yecbeḥ Rebbi, iɛedda, ilaq ad yili umdan yedder bac ad s-iḥulfu. Bac ad iḥulfu belli yesɛa azal gar wigad-nni akked ixeddem, iwumi ixeddem. Dinna ad iḥulfu belli yesɛa azal. Nekkini, rran xedmen-iyi tajmilt, neɣ, xaṭer d yiwen umdan ur nettazzal ara ɣer tilivizyu, ur nettazzal ara ɣer yiɣmisen, ur nettazzal ara ɣer rradyuwat. Yerna llant tilivizyuwat neɣ rradyuwat i ttagiɣ nekkini, ttagiɣ-tent. Axaṭer mačči d ayen ara iniɣ, ara sleɣ, ɛawden-as-d asmi ara d-iffeɣ. Akken ur bɣiɣ ara nekkini. Am akka tura aql-aɣ srid, nekkini ttekleɣ belli ulac acu ara tbeddlem deg wayagi d-nniɣ, yerna s ttawil kan akka i nehder akka, ur lliɣ tinna, nzux-d sya, neɣ aql-aɣ yiwet yiwet kan i nruḥ, nenna-d ayen i nessen, ayen i nexdem, s tuffra kan, yeɛni, Ur lliɣ d win yettazzalen deg iberdan, tamaziɣt, tagi ur tt-sɛiɣ ara, ur sɛiɣ ara akk tagi. Leɛmer i d-walan medden ttazzaleɣ deg iberdan, xeddmeɣ, ttɛeggiḍeɣ. Axaṭer win yettɛeggiḍen ur yettaɣ ara adlis n teqbaylit. Win yettɛeggiḍen deg ubrid ur yettaɣ ara. Tuklaleḍ aṭas, Aḥmed Nekkar, akka i d-nenna si tazwara. Teẓriḍ, akka tura, akka tura, yani, ayen yellan d agerruj ar ɣur-i, ttuɣ daɣen ur d-nenna ad awḍeɣ arma d ɣur-s. Kemmel. Lukan ad ḥesbeɣ akk ayen, akka tura ur cfiɣ ara acḥal s ttbut n yedlisen i yellan ay uriɣ. Ma nniɣ-d 50, ma nniɣ-d 50, waqila drus. Ma nniɣ-d 50. Yerna tuget akk i warrac, i tsuta uzekka ara d-yafen azekka. Daɣen xedmeɣ-d yiwen umawal, d asegzawal. Ula ma tzuxx, Racid ad tzuxx, yani, balak ahat ad s-inin waqila yerna rrcem i yiman-is, ula ma sɛiɣ sagi, yiwen usegzawal, ma ad teṭṭfeḍ Larousse tafransist. Am akken ma teṭṭfeḍ Larousse tafransist. Aql-i akka tura ssawḍeɣ 1400, 1500 n yisebtar illustrés. Wow. Illustrés, awal, isuddimen, imedyaten, akka, sens figuré, péjoratif, akk, ruḥeɣ-as kan s ttawil, mazal-iyi, yani, ur tt-kfiɣ ara, mi d yiwen usenfar ameqqran, ameqqran, ad d-yawin lfayda i teqbaylit sya ar zdat. Atan caruɣ, Aḥmed, wagi d yiwen udlis, d yiwen usenfar, ma ur zmireɣ ara nekki. Ur zmireɣ ara, ayen kan d nekkini la ttaruɣ deg-s, kul tameddit, yani, ara d-iwet akka ar uqerru, ara d-afeɣ yiwen wawal d amaynut ur t-ssineɣ ara, jemɛeɣ-t-id, ṭṭeggareɣ-t ar dinna, ttnadiɣ-d akk amek ara t-id-greɣ di tefyar, tefkiɣ imedyaten i wakken i t-ḍeggreɣ ar dinna, ẓriɣ ulac ur yettruḥ ara. Ad as-d-xelqeɣ wiyaḍ. Atan Aḥmed, ihi, lferḥ-iw meqqer mi d-tenniḍ axbir am waki. D asili igerrzen mliḥ, mliḥ. Atan akka i d-teslam, Ḥmed Nekkar yessewjed asenfar ameqqran. D asirem-iw nekkini, a win yufan ad d-yas wass, ad nexdem asegzawal yecban Larousse, Robert, d wiyaḍ akkaki, ay yilin s tugna, s tugniwin, les illustrations. Atan ihi Ḥmed Nekkar ixeddem fell-as, iwweḍ ugar n agim u 400, 1400. Tura, ihi, raison de plus, ad d-nerr tiɣri tayeḍ, a wid yesɛan iṣurdiyen, di leɛnaya-nwen, di leɛnaya-nwen, fehmet wigad ixeddmen seg wul, fkan si tudert-nsen, seg tedrimt-nsen, si ṣṣeḥḥa-nsen, si twacult-nsen, ɛawnet, acu suturen kan d asuffeɣ n ugerruj-agi ad yecban asegzawal-agi, ixdem fell-as Ḥmed Nekkar. A Mass Nekkar, imi d-tudreḍ Meɛṭub, donc, acu i k-yewwin ad txedmeḍ akkaki, i tɛerḍeḍ ad txedmeḍ tasuqilt n Rebelle n Meɛṭub, win umi tsemmaḍ i tikkelt nniḍen Asfel n uɣurru, acku ahat qrib d tizya-k awed, tiziwin i teččiḍ Meɛṭub tiziwin. Ɣelbeɣ-t s useggas. Ah, tɣelbeḍ s useggas. Twalaḍ, tɣelbeḍ s useggas, yiwet n tsuta, yerna keččini tetturebbaḍ, tluleḍ di tama n Delles Afir, i iqerben Burǧ Mnayel, Meɛṭub Lwennas yeɣra di Burǧ Mnayel, ixuleḍ ahat kra iɣerbazen i icuban gar-awen. Donc, ahat d ayen tḥulfaḍ s wayen i yura Meɛṭub deg udlis-nni, i k-yeǧǧan ahat turiḍ, icuba-yak, truḥeḍ ad d-taruḍ tasuqilt-agi-ines, neɣ akka? Tagini icuba kra n tsuta, imdanen ilulen di lgirra, kemmlen-d amecwar-agi, yal taddart yiwet n tudert. Irukkel imdanen ilulen di lgirra-nni, ddren yiwet n tudert tameḥqranit, lɛesker, kazirna n lɛesker, igumiyen, imjuhad deg yiḍ, yiwet n tudert i yellan. Deg udlis i uriɣ nekkini, tudert gar ẓẓebra d yefḍiṣen. Ma ad iɣer walbeɛḍ ad yaf belli di lgirra, d tin igerdan, lliɣ deg daxel nekkini. Tella tudert-iw dinna nekkini. Deg udlis, deg wungal-agi, gar ẓẓebra d yefḍiṣen. Tella tudert-iw dinna. Ihi, kra n temsal yellan dinna, tcabint mliḥ yiwen uḥric n temẓi. Tura mačči d ayi kan, yeɛni, i yi-deggren, imi lul-d, yeɛni, d yiwet n tsuta di lgirra. Maɛtub Lwennas yuklal ad t-id-nerr ɣer teqbaylit, imi yezri lweqt, ulac win inudan fell-as. Walaɣ acḥal n tikkal i d-ɛawden i udlis-nni Rebelle s tefransist. Llan wid yettnadin ur t-ufin ara. Am ass-agi kan, deg Wat Wasif tella la rreḥba n udlis, tebda le 26-nni, tettfak le 30. Seqsayen-d ma yella udlis Rebelle, ur ufin ara. Kini bɣiɣ, yettnadi win ad t-id-isuqlen. Lukan di t-mazal yedder, atan iban ubrid-is s tferriḥt kan i ruḥen ɣur-s. Yerna mlaleɣ yiwet tikkelt, leɛmer i d-nniɣ akkagi, uqbel ad d-iffeɣ wungal-inu amezwaru, Yugar ucrik tafawet. 97, uqbel, lweqt-nni i yella iseklas l'album-nni aneggaru, win i t-yewwin, yeɛni, uqbel. Yella dinna, tella yiwet tqahwa dinna, Tizi Uzzu, Bâtiment Bleu. Kini yuɣ lḥal yella deg ufus-iw un exemplaire, yiwen umedya, imprimé, werɛad i d-yeffiɣ. Lḥiɣ ttiliɣ deg tibdarin-nni, yuɣ lḥal, nemẓer waḥed snat tikkal di Berǧ Mnayel zik, d igerdan, ma ulac win yeẓran ad yuɣal d acennay, neɣ sin yigerdan, tagi aucune importance. I wala ɣer wass-nni wala ad as-apportiɣ, s-iniɣ yezmer ad yi-iɛiwen, ayɣer ala? Ad t-id-nsuffeɣ. Neqqim, ixelleṣ-iyi maḍi tagazuzt, l'Orangina, cfiɣ-d am ass-agi. Neqqim, nniɣ-as, yekkni yiwen usachet akken i deg ufus-iw akkagi, yella udlis, nniɣ-as, kkseɣ-t-id akka ɣef ṭṭabla, nniɣ-as, a Lwennas, tḥemmleḍ tcennuḍ ɣef teqbaylit, nniɣ-as, ata d taqbaylit, nniɣ-as, ata wungal. Icarrew akkagi, ini-t-id ad wali. Nniɣ-as, ma tzemreḍ, nebɣa ad t-id-nsuffeɣ. Ma yella tzemreḍ, ad yi-d-tefkeḍ akud ma ad yi-d-tɛiwneḍ ciṭuḥ ad t-id-nsuffeɣ. Yenna-k, acu i d-yenna? Yenna-k, ẓriɣ. Yenna-k, ɛiwed-as taɣuri. Yenna-k, acḥal ad d-tafeḍ les fautes. Akka i d-yenna. Yenna-k, ɛiwed-as taɣuri. Yenna-k, aṭas les fautes ad d-tafeḍ. Yenna-k, mi, yenna-k, ad d-uɣaleɣ, ma d-uɣaleɣ, yenna-k, sɛiɣ asekles di Paris, di Fransa, ma d-uɣaleɣ, ad t-id-afeɣ yewjed. Ur yektib ara, ur nemẓer ara, mbeɛd seg wass-nni, akken i d-yuɣal, lḥal yeɛṭel di Fransa, waḥed ixdem asekles-nni, 78 i yewweḍ-d lawan yeffeɣ-d l'album aneggaru i yella uɣurru-agi. D ayen. 98, neɣ 78. 98. D ayen ur yektib ara. Daymi, yusa-yi-d deg uqerruy-iw, nniɣ-as, adlis-agi-ines, ma yella ulac win i yi-yezwaren, ad ten-zwireɣ. Yebɣa-d atan la yesɣel. Tura nekkini ɣerbleɣ-t, ɛawdeɣ-t, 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 dayen, ugadeɣ ma yella daɣen ad as-ɛawdeɣ aɣerbel, ugadeɣ ad t-sxeṣreɣ. Ugadeɣ ad t-sxeṣreɣ. Nniɣ-as axir ad yeqqim akken tasuqilt-ines, lḥamu-agi, akka, ad d-iffeɣ, ad t-ɣren s teqbaylit. Wid i t-yeɣran s tefransist ɣran-t. Akka i teslam, ad nfaṛes tagnit, ma akka tura Malika akked Nadia ad walint tadwilt-agi, u daki d tiɣri ad sen-tefkeɣ i Malika, atan kem-ttraǧu Ḥmed Nekkar, i wakken ad tefkeḍ ttesriḥ, leqbala-inem, i wakken aqbal-inem, i wakken ad tqebleḍ ad d-isuffeɣ adlis-agi, tasuqilt i yexdem n Rebelle n Maɛṭub, akken d-twalam, Ḥmed Nekkar d imru igerrzen, si zik ixeddem, ixeddem seg wul. Donc, ulac ccek, ma yella ɣef la qualité d'écriture, akken i qqaren s tefransist, d taɣara n tira igerrzen mliḥ, mliḥ. Donc, err-as-d a Malika, ma ulac aɣilif, axbir, i wakken ad s-tefkeḍ ttesriḥ, taki si tama. Ma d Nadia Maɛṭub, Akka i d-isefhem, ur yesɛi ara uṭṭun neɣ le contact, uṭṭun tilifun neɣ le contact-inem. Nekkni s wudem n TQ5 neɛreḍ akken ad ken-nessekcem contact akked Ḥmed Nekkar, i wakken ahat ur tmenna ad tefkeḍ ttesriḥ-ines, ɛni di snat yid-kent, ma yella tzemrem ad tceggɛem kra n tugniwin i Ḥmed Nekkar, i wakken ad t-id-yessekcem daxel n udlis-agi, d ayen igerrzen, d ayen ad d-yefken akkaki afud i tsekla taqbaylit, tamaziɣt s umata. Aḥmed, tura, zeɛma ma yella win yebɣan ad t-id-ternuḍ, neɣ ma ulac, ad nekfu tadwilt-agi, axaṭer atan nekfa-t-id yakk, ma yella win i txuṣṣeḍ ad t-id-tiniḍ, ini-t-id. Tamezwarut, ad wen-iniɣ tanemmirt, ad ken-snemmreɣ, wid i yi-d-yesteqsan, nekkini ur wen-d-qqareɣ ara a Racid, ur wen-d-qqareɣ ara, yeɛni, ur tzemrem ad txedmem tadwilt. Tfehmeḍ? Ur wen-d-qqareɣ ara, imi d kunwi i yi-d-yesteqsan fell-i, ad wen-iniɣ tanemmirt. Imi i yi-d-sawlen, win ara yi-d-yessiwlen, mreḥba yes. Wala, akken qqaren di tfamit, yeɛni ur yettbeddil ara, ur iqelleb ara imeslayen ara d-iniɣ akken nniḍen, tiktiwin nniḍen, qebleɣ. Kunwi mi d-testeqsam fell-i, ur ibarek Ṛebbi. Mazal deg ussan nniḍen, melmi i yi-d-testeqsam, ma yella kra umaynut ara d-yennulfun akkagi-nni, ara d-ilalen, bla lemzeyya-w, kra wen-d-yinin, atan yella wacu i d-ilulen, yella wacu i d-yennulfan, i d-yeffɣen. Tura ayen ara d-yeffɣen akka di tezrigin akka, neqqar-it-id di Facebook, neqqar-it-id akka, ttwalim. Yerna kan, tettwalim, yal tikkelt s rebɛa, xemsa idlisen i d-nḍegger, i d-yetteffɣen. Llant tezrigin yesɛan 20 iseggasen, ar ass-agi ur d-tteffɣen ara ula yiwen udlis. Deg yisem-nsent d tizrigin. Kini, suffɣeɣ-d adlis, netta mi tewteḍ ar tidet, ad tafeḍ yessufeɣ-d 50 imedyaten. Wagi nwala-ten. Kini, nniɣ-ak di tazwara, ruɣ s nniya-inu, ur ttzuxxuɣ s wayen xeddmeɣ, ayen i xeddmeɣ, ggareɣ-t-id akka, hata wacu llan, di rrḥab-ik. Ttɣimiɣ tranquille, ur d-ẓerbiḍeɣ akka neɣ akka, win i d-yusan, mreḥba yes, yuɣ adlis, yuɣ, ad s-d-sfehmeɣ, ad s-d-sfehmeɣ acu d wa, acu d wa, umi ilaq, s wawal aẓidan, d akka i xeddmeɣ nekki. Win ibɣan ad iɛiwen, mreḥba yes, d ayen i nebɣa i tmeslayt taqbaylit, d ayen ara ɣren warrac-nneɣ akka ar zdat, s idlisen n lɛali, axaṭer ma tella tedrimt, adlis ad d-yeffeɣ yelha, adlis igerrzen, lkaɣeḍ igerrzen, tugniwin n lɛali, akka i bɣiɣ nekki. Akken s-yenna, qqaren-as, yenna Waɛrab, irri mliḥ wala qɛed rtiḥ. Ma nniɣ-t-id akka, xdem ayen lɛali, neɣ qqim. Neɣ qqim. Akkagi, voilà. Xdem ayen lɛali igerrzen, ad tcebbḥeḍ udem-ik i wayen, axaṭer i medden mi t-txedmeḍ. Lukan i yiman-iw adlis yeqqers, neɣ ur yelha ara lkaɣeḍ, llant deg-s tuccḍiwin, i t-jemɛeɣ i yiman-iw, ulac wi yeẓran. Meɛna mi ara d-xedmeɣ adlis i medden, i uzayez, le public, bnadem ad yili kan, ad yili ciṭuḥ, ɣas ad yili tuccḍiwin akka, Larousse ur cay yelha akka xar, ma nenna-d akkagini, ttilint deg-s tuccḍiwin. Ttilint tuccḍiwin di Larousse. Yerna toute une société, yeɛni, i ixeddmen dinna, la société, amzun d aweṭṭuf, s awal uweṭṭuf i ixeddmen bac ad d-ssuffɣen yiwen udlis, yerna ar taggara ttafen-d iman-nsen ccḍen. Ttafen-d iman-nsen ccḍen. S tidet. S tidet, akka yella waya. Nekkni s lxedma ara nesseɣti tuccḍiwin-nneɣ. Ass-agi necceḍ ciṭuḥ, azekka ilaq ad nsikked ɣer deffir, ad nesɛu un rétroviseur, akka i lemri, amek ara nelḥu ar zdat, amek ad nsikked daɣen ansi d-nekka, iwacu ad naẓ ar zdat s wayen lɛali, s wayen igerrzen, akken wid i ɣ-iṭṭafaren ad ferḥen, ad s-qqaren amdan-agi neɣ wigad-agi iqeddcen di tezrigin-agi, d imdanen lɛali, bnan-tt-id ar tidet. Bnan-tt-id ar tidet, ilaq ad ten-nɛiwen. Dagi, mačči d, yeɛni d amtar ara mtreɣ i yimdanen, i yiman-iw ad jemɛeɣ. Kra akka, wala ar terna ṭṭlaba, ma bɣan ad ẓren, rniɣ-ten si lǧib-iw, i wakken azekka amezruy ur yettḥasab ara. Amezruy n teqbaylit i teqbaylit ur yezmir ara ad iḥaseb. Axaṭer ilaq d nekk ara t-iḥasben, ulac win izemren ad yi-iḥaseb ɣef wakken i d-wwiɣ abrid-iw ar ass-agi, u mazal aql-iyi deg-s, ulac win ad d-yinin ur texdimeḍ ara. Ulac ansi llant temsal ur ilaq ara ad tent-id-iniɣ dagi. Zeɛma ilaq ad tent-id-iniɣ dagi, akka. Tuklal lqedra aṭas, aṭas, Mass Ḥmed Nekkar. Akka kan i d-nusa taggara n tedwilt-agi i d-isemlalen nekk d umaru, d umaru nezmer ad t-id-nini yerna ulac deg-s awal, umaru ameqqran, Ḥmed Nekkar, i d-yebdan amecwar-is aseklan deg useggas n 99, s wungal-is amezwaru, Yugar acerrig tafawet, si lḥedd ar tura ulac ɛeyyu, mazal yettkemmil aɣ-d-yessefraḥ yal tikkelt, ama d ungalen, ama d tamezgunin, ura d tamezgunt ixdem-itt, ama d tusuqlin i warrac imecṭaḥ si tsekla tageɣlant, ama tisuqlin n wungalen yecban waki d-nenna akka tura, Musa Bucaqur d wiyaḍ. Mazal ahat ad nuɣal ɣur-s asmi ad yili umaynut, ulac ccek ad yili umaynut, ladɣa deg isenfaren-agi i d-yessewjad sya ɣer zdat, sya nemlil d udmawen nniḍen, d iḥricen nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.